Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita malam tu, berita manah ungkup peranak Sematan pengudah Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah deka ngaga hotel ba sitak nya enda lama agi. Kenu ku Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari, bisi tauke pribit udah setuju ngaga hotel ba Sematan, nitihka pelin hotel ba Dubai ke beungkus 120 juta ringgit. Jadi hari tu saya nak kongsi dengan kita lah. Pihak swasta akan membangunkan penginapan di kawasan Lundu dan Sematan, khasnya Sematan. Jumlah pelaburannya udah confirm tu 120 juta. Udah confirm. Dua. Hotel sikit tu tak langgar enggak saya dah melihat design hotel tu ialah di Dubai. Palm Hotel, Palm. Apa Jumeirah kah apa namanya? Ah, nok. Nok kedak. Pokok eh. Ah, saya nak mula di Sematan juga. Jadi kita macam dah Dubai kelak. Iya madah munyi nya maya bejadi ke jelatung enggau landscape tebing Sungai Sematan pagi tadi. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari mega madah nengah pengawa ngaga hotel nya deka nyediaka mayuh pengawa puang enggau ulih matak penatai temuai. Berebak ngunya Premier Sarawak mega madah sitak Sematan bisi penau besai di Kemansang ungkup sektor dagang temuai. Nya alai ko iya Perintah Sarawak deka terus cakah ngemansangka infrastruktur dagang temuai ba sitak nya. Berita udah tu, ngempuru besai 3 tahun sekali Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB ke-15 ti deka berengkah 17 nyentuk 19 Jun tu ba Palan Aum Borneo Kuching BCCK deka ngempuru ke urung 2420 ikut delegat enggau pemerati. Pesapit Premier Sarawak akan mega nyadi Chairman Komiti Pengatur Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah bisi 16 buah komiti udah ditumbuh dikena nentu ke pemujur gempuru besai serak tu. Ko iya semua atur penyikap udah berjalai ngau mujur, nyengkau menerima nama calon terdeka ngerebut sekedak pangku pengawa. PPB Induk kita ada 1825 di perwakilan dan permati. Bagi pemuda ada 297, wanita ada 298. Pemuda dan wanita akan bermesyuarat pada 17 hari bulan, satu hari, dan bapa akan ataupun PPB Induk akan bermesyuarat pada 18 dan 19, dan dia akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Premier ataupun Yang Ketua Parti PBB. Yang madah munyinya baung pemberita ke diatur ba Induk Upis PBB sehari tu tadi. Tanduk Datuk Amar Douglas ramai jako ungkup gempuruk besar tahun tu ianya menjamin kestabilan, kemakmuran dan kegemilangan Sarawak lalunya diperhati seriris dengan pemansang ke digagak dia tu hari sukut pemujur gabungan Parti Sarawak GPS bak pengawal berpilih besar ke udah. Kelimpah harinya ko ia antara motion ti dekat dibantai ngau dikerandau ke bak gempuruk besar tu ila ianya pelian pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Kerajaan Sarawak telah mengadakan satu post-COVID development strategy. Tujuannya adalah untuk menentukan bahawa Sarawak akan jadi wilayah yang berpendapatan tinggi pada tahun 2030. Maka kita yakin waktu itu kita dapat naik taraf Sarawak kepada dalam kegemilangannya. Inilah yang akan dikemukakan di bincang masa pada Perhimpunan Agung yang akan datang. Baung pemerintahnya mega Chairman Komiti Undang-Undang Parti PBB Dato' Awang Bimi Ali Basah mantai karintai nama kaban Supreme Council Parti PBB Sarawak Penggal 2022-2025 ke udah dicalon. Bagi jawatan yang diputua Yang Berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Abang Haji Openg. Bagi jawatan timbalan yang diputua kesemua cawangan pun mencalonkan Yang Berhormat Datuk Amar Douglas Uggah Embas dan Yang Berhormat Datuk Amar Haji Awang Tengah Ali Hasan. Bagi jawatan naib yang dipertua kanan dicalonkan oleh semua cawangan adalah Yang Berhormat Datuk Seri Haji Fadillah Haji Yusof dan Yang Berhormat Doktor Stephen Rundi Anak Itong. Jawatan Naib Yang Dipertua Yang Berhormat Datuk Gerard Rantap Jabu, Yang Berhormat Datuk Haji Dulahi Haji Narawi, Yang Berhormat Doktor Haji Anwar bin Rafa'i, Yang Berhormat Datuk Haji Abdul Karim Rahman Hamzah, Yang Berhormat Datuk Roland Sagah Wiin, Yang Berhormat Datuk Haji Abdul Rahman Junaidi, Yang Berhormat Datuk Gerawat Gala, Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah dan Yang Berhormat Miro Anak Simo. Semua mereka ini, jawatan-jawatan ini menang tanpa bertanding sebab cawangan-cawangan mencalonkan. Ko Dato' Awang Bimi, 14 penuduk ungkup sayap Pesaka udah menang di darat, lalu 16 penuduk ungkup sayap Bumi Putra dekat berpilih. Berarti ke pemutus tidak ke dicalon ari mayuh pampangnya, dia Dato' Amar Douglas andal PBB dekat terus ngiring GPS di Sarawak. Bela datai bau pemberitanya, Tuai Pemadah PBB Dato' Idris Buang, Sapi Sekretari Besar Dato' Ibrahim Baki ngau Sekretari Eksekutif PBB Dato' Awang Bujang Awang Ante. Di Serikai, Sitak Muara Payan Dito udah dikelala dekat di Kemansang, ngau infrastruktur pemuan labannya cukup berguna serius ngau pemisi projek jalai ngau jematan pasi ari Serikai ke Tanjung Manis di Benuang Digagak. Sapit Menteri Perambung Negeri Pengatur Tanah Enggau Rampak Menua Sarawak, Datu Len Talif Saleh Madah, tajak pejalai projeknya lama mimit, tangnya tetap digagak laban berarti ke pemedis di tapi rakyat ti bergunakan infrastruktur untuk pejalai ke pengawak ninting hari. Nya alai adun Kuala Rajangnya minta semua rakyat terus bekerjasama awak ke pemansang ulih dikemujur. Yang madah munyinya bab pengerami giling bidai di rumah Muli Muara Payang hari 5. Antara peminta peranak Muara Payang ianya ngasuh projek jalai digagak lengkas bersambung menua Serikai engau Muara Payang serta diberi bekal air bersih. Dulu harinya, Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab berjakuk ia beri terima kasih ke suku rakyat Muara Payang lalu ia minta rakyat bersabar laban semua projek ke dipinta bakal bekal air bersih ngau jalai raya benuh di perambu ungkup sitak Muara Payang. Nangkan kenya maya berjakau ba pengerami ngiling bidai ba rumah Lidang Kerubung Muak Kelemai, Dato' Len madah pemansang infrastruktur ba selampuh sitak kerapa ngau kerubung kelai penyirup perintah dalam menyediakan perengka guna ungkup rakyat. Ko ia infrastruktur kedigagaknya dikena mantuk nyungkak sosioekonomi peranak serta ngemuntang ke pengawak ngasil ke produk ngagai negeri ke bersemak. Udahnya Insinyur Yusuf Bajako ia minta semua peranak basita terus merik suku ngagai perintah gabungan Parti Sarawak GPS serta pengari rakyat dalam berjalai ke pengawak sidak ke pemayat semua. Ia mega minta raban bangsa Iban ngena pengerami gawai endur nanggang pemanah kaul lebih lagi sidak ke diau bakuala Rajang. Di Matu, pengelama 40 tahun ngau diri badunya politik, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg diasai kasiku ketuai ke bebenar gawak. Kena ke sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak Integriti Ngau Ombudsman ke Mega Adun Jamoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya, rakyat patut berbahasa ke ketuai bakal Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari, ti udah bebenar gawak nak ngira jam ke nyawari keterubah yang mangkuk pengawak ngiring Sarawak. Kita orang tu untung sebenarnya. Raya boleh cuti, Gawai Dayak boleh cuti, Hari Agung boleh cuti, boleh berjalan-jalan. Datanglah komplain jeraya jam lah, peri penuh lah. Tapi mungkin kita nanggar yang amat berhormat kita. Kerana kecintaan luar biasa untuk melihat Sarawak maju, beliau melupakan rehatnya, melupakan cuti dan jalan-jalannya. Saya kadang-kadang bingung ya amat berhormat. Bila ndak kita berehat? Ya, program pagi, petang, siang, malam. Malam saya yakin ada tahajud juga kita. Mencari kekuatan, itu sudah pasti. Saya takut pun ada. Bimbang nangga kesihatan kita. Tapi jelas kita nang steady. Ya, nang sentiasa steady. Yang amat berhormat kita 40 tahun dah dalam politik bekerja tanpa henti. Kerana itu kita perlu hargai memiliki pemimpin yang kuat bekerja seperti ini. Maya berjakuk bab pengawal nangguh ke pengerami Matu 2022 apin lama ke udah Datuk Juanda Mada jeman dia tu ianya jeman perintah ngamat ke semaya. Nya alai ku iya ejensi perintah patut bebendar gawa siang enggau malam dikena nentuka juluk enggau semaya Premier Sarawak ulih dikeamat. Apalah guna kita jadi pemimpin? Apakah guna kita jadi wakil rakyat mun sik kereja? Tiap lima taun jadi wakil rakyat kamek urang dipilih mun sik ada asil, malu. Apalah guna tiap lima taun sik ada perubahan? Apalah jadi kita mun amanah itu diabaikan, pembangunan tidak dibawa, projek kerajaan tidak diusahakan dan dilobi mbak masuk. Ini zaman YB tidak boleh duduk sahaja. Zaman YB duduk sahaja itu telah berlalu. Kita akui rakyat kita sudah cerdik menilai dan memerhati. Pia mega iya ngarapka rayat terus bekerejasama, beserakup enggau nyukung perintah ngetanka pengelantang enggau pemujur ke udah digaga ba Sarawak. Udah nya Datuk Juanda madah, mayuh projek ba sitak Matu udah dikemendarka Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari nyentuk manggai ungkus beratus juta ba timpuh ke pandak. Taja pia ku iya perengkaguna infra enggau palan bedagang nyadi perengkaguna ke patut digaga lengkas ba sitak Dun nya. Dalam masa yang singkat, Yang Amat Berhormat telah meluluskan ratusan juta projek di kawasan kita. Dalam pilihan raya yang lepas saya ada edar buku 5 tahun ya, yang telah diluluskan oleh Yang Amat Berhormat untuk kawasan kita. Takut saya nangga sebenarnya. Banyak. Ya. Dan Alhamdulillah ada projek yang sudah siap. Ada yang sedang berjalan. Terus terang saya sebut Yang Amat Berhormat di kawasan tu yang sakit mimit gila. Kita perlu terus untuk bekerja kuat. Kerana apa? Keperluan infra dan tempat perniagaan masih merupakan keperluan mendesak untuk daerah Matu dan Dun N44 Jemoreng. Berebak enggau nya, Datuk Juanda udah minta agih belanja tambah sepenyampau lapan juta ringgit dikena bejalaika perambu ngaga Masjid Kuala Matu ti deka nyadi palan balai peninjau keterubah ba Sarawak sereta mega deka nyadi palan sangkai pemadu besai ungkup penguna jalai raya ke utara Sarawak. Kita sedang membina waterfront di Pantai Kuala Matu yang akan menjadi daya tarikan pelancong daripada Kapit, Kenawit, Song, Sibu, ya, kemudian yang datang daripada arah Sarikei, Seri Aman dan Kuching, berdekatan si jauh daripada kawasan masjid ini kelak. Ya, Yang Amat Berhormat, ya, kita bina rumah Allah ini dengan hebat. Insya-Allah pasti Allah akan binakan istana syurga yang lagi hebat untuk kita di akhirat kelak sebagai bekalan kita menuju alam sana. Pia mega iya madah, bisi dua agi perambu palan deka digaga ka jalai raya dalam genturung pendiau enggau lengkas. Iaitu Jalan Sekaan Besar Pasar Lama ke Kampung Bertong nya meh depan iya aja seorang sungai iya. Di ujung nun ada Kampung Bertong yang seada jeraya 1.6 kilometer. Anggaran pihak JKR kita sebanyak 21 juta. Kemudian yang kedua, Jalan Kampung Jemoreng Baharu sejauh 1.9 kilometer. Ya, yang bernilai 23.6 juta. Jemoreng tu si dapat kita nak madah apa. Memang negeri yang banjir setiap tahun apabila sampai hujung tahun. Pihak kami mencadangkan ada jalan baru di belakang kampung untuk membuka kawasan perkampungan berkenaan. Peminta nya mega dipelabaka beungkus 10 juta ringgit dikena ngemanahka begunan Opis Lama Pelilih Matu ngambika diubah nyadi ruai dagang ungkup nyungkak ekonomi nyengkaum muka supermarket ke guna mensia mayuh. Dikena ngujungka berita, peminta raban tuai rumah beguna amat dikena ngeransang aktiviti pemansang ba sesebengkah rumah panjai. Adun Bukit Begunan Datuk Mong Dagang madah sida patut ngesan tanggungpengawa mantu nembiak redak betemu enggau ejensi perintah. Ku iya, kebuah pia laban pemansang rumah panjai enggau pemujur nembiak redak sida endang bepun ari atur tuai rumah diri. Iya madah munyi nya ba program makai selamat Pengulu Mejang Niah di Rumah Muring Kara Atas di Sri Aman Hari Lima. Nangkan ke nya, Datuk Mong mega minta ejensi perintah terus meri servis ke manah dalam mutarka isu-isu ke ditapi mensia mayuh. Tuju program makai selamat nya kelai terima kasih laban udah nyiri Menjang Niah nyadi pengulu ungkup sitak Karak Selanjan dikena ngemuntangka atur pengawa ba sitak Karak. Bela diatur maya nya pengawa nyuaka setipikit tuai rumah ngagai lima iku tuai rumah baru. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Mathew Malombil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.